I tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ di Montréal. Di Montréal, aql-aɣ akked yiwen n wudem n yidles, n tezlit taqbaylit. D yiwen n wudem i tḥemmlem nezzeh, tagi d Malika Dumran, umi iniɣ azul fell-am a Malika. Azul fell-ak, azul akk widak i d-ittḥessisen merra, anda bɣun ilin. Voilà. S lferḥ ameqqran, yal tikkelt, Malika, kem-nettwali dagi di Montréal. Tikkelt tamezwarut, ad nwali Malika Dumran s wudem umerreḥ. D acu i kem-id-yewwin a Malika? Mačči d amerreḥ, ddiɣ-d akked yelli, axaṭer tebɣa ad tḥewweṣ, tebɣa ad truḥ ar Marikan. Nekkini ma ad ruḥeɣ ɣer dagi ɣur-wen, le Canada, ittekkes-iyi lxiq. Ama ad ruḥeḍ ad tessireḍ iɣsan-ik. Dagi nekkini, yetteɛǧab-iyi lḥal ɣur-wen, lɣaci, aqerru-nsen, ibuḥer uqerru-nsen, lmux-nsen, yetteɛǧab-iyi lḥal ɣur-wen. Dɣa ddiɣ-d, xaṭer di leḥzen i lliɣ, yeɛni, ma negzem awal f ayagi, ad ruḥeɣ akken ad mmeslayeɣ f ayen i yuɣen. Donc, ruḥeɣ-d ar dagi akken ad kkseɣ ciṭ n lxiq. Voilà. Akken i teslam yakk, wid tid i d-ittwalin TQ5, Malika Dumran, d tin i yesruḥen gma-s, ɛziz fell-as aṭas, aṭas, Salem, iɣsan-is di talwit. Mačči seg i t-id-nna, mačči d taswiɛt ad nehder ɣef annect-agi, maca tura wi yufan, ad nruḥ ad d-nseqsi Malika, qqimet yid-neɣ. La, mazal-aɣ dagi akked Malika Dumran. Aql-aɣ dagi, aql-aɣ deg wammas n Montréal. Nruḥ-d ar yiwet n tmezgida i yettwassnen aṭas, aṭas. Akka i tettwalim akkaki, wagi d l'oratoire Saint-Joseph neɣ Saint-Joseph du Mont-Royal. Malika Dumran tebɣa absolument ad nruḥ ar daki, a wi yufan ad s-iniɣ i Malika, acu n ssebba Malika tebɣa ad nruḥ ar daki? Xaṭer asmi d-ruḥeɣ cniɣ akked Lwennas Xelwi, iɣsan-is di talwit. D acennay ameqqran, ula d-nniɣ deg-s. Ḥala lxir, nella dagi i sin yid-neɣ, dɣa icɛel ula netta tacemmuɛt. Ur ẓriɣ ɣef wacu tt-icɛel, nekkini ceɛleɣ tacemmuɛt i Meɛṭub. Voilà, nekcem-d ar dagi. Dɣa tikkelt-agi hani mi d-ruḥeɣ ar dagi, yeɛni ur yezha ara wul-iw ssaɛt-agi. Ruḥeɣ-d akken ad kkseɣ ciṭ f lxaṭer-iw. Bɣiɣ ad ceɛleɣ tacemmuɛt i Meɛṭub, i Lwennas Xelwi akked gma. Voilà. Donc akka, Malika truḥ-d daki, s l'oratoire-agi Saint-Joseph du Mont-Royal, iwakken ad tecɛel ticumayin, yiwet ɣef lxaṭer n Meɛṭub Lwennas, tayeḍ Lwennas Xelwi, ma d tis tlata ɣef lxaṭer n gma-s n Salem i ɣ-iǧǧan di 2 janvier 2021, iɣsan-nsen akk di talwit i yetbeɛ-aneɣ. Aql-iɣ akka, d-tenna Malika, aql-iɣ tura, aql-aɣ zdaxel n tmezgida. War Saint-Joseph. A Malika, donc, atan ad d-tmeḍ, ad tecɛel ticumayin, akka i d-tenniḍ. Atan ad tecɛel, Malika, ad tecɛel ticumat. Ad tecɛel asɣar-agi, akka i tettwalim. Atan, Malika, shem d acu ara txedmeḍ akka? Donc, xellṣeɣ, ilaq ad ddmeɣ tagi. Atan txelleṣ icumayin-agi. Tagi Meɛṭub Lwennas. Tagi i Meɛṭub Lwennas. Tis snat. Tis snat i Lwennas Xelwi. Tis snat. Akken i d-nusa, necɛel dagi ticemmuɛin. Asmi yella d lḥey. Akka i texdem Malika Dumran d Lwennas Xelwi mi d-tusa. Tis kraḍ, tis tlata. Tis tlata i gma. I gma Salem, iɣsan-nsen akk di talwit. Mazal lǧerḥ Malika waqila ɣef gma-m, neɣ? Lǧerḥ akk fell-asen. Tanemmirt. Atan ihi. Atan teẓẓul fell-asen. A Malika. Ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ dima fell-asen. Kan ufiɣ akk annect-agi, akk ceɛleɣ akk ticemmuɛin, aṭas i ḥemmleɣ, i iruḥen ula d yemma, Mačči aṭas i seg wasmi truḥ. 2019 i truḥ yemma. Lameɛna akked ɛnu akk idis-agi akk ad yeɛmer s tcemmuɛin, ḥna wid ara ḥader ḥna. Voilà. Donc, a Malika, di lɛwayed n Leqbayel, Imaziɣen s umata, acɛali n tcummayin-agi di yal tallit yella, ama uqbel tineslemt, après tineslemt, c'est du paganisme, ça fait partie de nos traditions. Mačči mi d l'église neɣ lḥaǧa, xaṭer tella di lɛwayed-nneɣ akka. Di lɛwayed-nneɣ nesɛa-tt, necɛel ticemmuɛin n ṛṛuḥ n win immuten. U daɣen di leɛwacer am yennayer, aɣrib neɣ win immuten tzemreḍ ad s-terreḍ tacumart. Mačči kan tacumart, ad s-terreḍ aḍebsi-s. Aḍebsi-s ɣas ulac-it. Mkul yennayer ttarraɣ aḍebsi, niqal kan i baba, tuɣal terna-d yemma, teddu yerna-d gma yennayer-agi d-iteddun, ttarraɣ-as dima tacumart aussi i Meɛṭub Lwennas, ttarraɣ-as aḍebsi. Am akken ay tettaf yid-neɣ. Di yennayer. Tura ma ad ttɛeddiɣ akka ula deg At Dwala, ma ad awḍeɣ anda akken i t-nɣan, ttaǧǧaɣ-as dima tarzeft dinna i netta. Ttaǧǧaɣ-as-tt, ur ẓriɣ ara ma tettaweḍ neɣ ur tettaweḍ ara, lameɛna d asmekti. D asmekti, d asmekti. D asmekti, ma yebɣa lḥaǧa walbeɛḍ, ad s-tmuddeḍ, ad s-tmuddeḍ lḥaǧa. Atan ihi twalam Malika teffeɣ-d si tmezgida, ttexmam-ines iruḥ ar wigad akka i d-twalam akka, i tudert d ismawen-nsen rsan-sen di telwit, ama d gma-s, d Meɛṭub, d Lwennas Xelwi. U tenna-d yiwen umkan yeɛǧeb, wawal yeɛǧeb-iyi mliḥ, tenna-k nekkni ɣur-neɣ asmekti, imukan, peu importe, d lǧameɛ, d aẓru, neɣ d l'église, yella win ad ternuḍ ɣef annect-agi? Xaṭer telliḍ tessusem deg umkan-agi, yerna tacemmuɛt, ma ad tceɛleḍ aussi, am akken ad tettmeslayeḍ akked ṛṛuḥ n lmeyyet-nni. Nekk mmeslayeɣ-asen tura. As-ttmeslayeɣ i Meɛṭub, as-ttmeslayeɣ i Lwennas Xelwi, as-ttmeslayeɣ i gma. Voilà. As-ttmeslayeɣ, fkiɣ-ten-id, ilaq ad ten-id-smektiɣ, ilaq ad s-tiniḍ, aṭas i xedmen deg umezruy, aṭas i xedmen deg wayen ilhan, lefɛal-nsen. Tura ma ɛeffeɣ seg-i, ẓriɣ iman-iw ad ithenni wul-iw, ur yeqreḥ ara wul-iw, xaṭer ruɣ, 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 ur yi-d-wwin imeṭṭawen-iw, mi tura bɣiɣ ciṭ n lehna, ama deg wul-iw, ama di lxaṭer-iw, akken ad asen-ttmeslayeɣ. Meslayeɣ-as aṭas. Meslayeɣ-as aṭas, tura mi akka qqimeɣ akka f ukersi-nni. Ttmeslayeɣ i Cberbu, am akken llan dagi, am akken llan, ad ten-ttḥussuɣ. Ẓriɣ nekkini, xas ma ruḥeɣ ula d tiẓekwan, ulac win mmuten yuɣal-d, ttakeɣ-asen lqewt, ttakeɣ-asen am akken i ilaq, ad sen-tmuddeḍ lḥaǧa. Yella yiwen ad s-tawiḍ ijeǧǧigen, yella yiwen ilaq ad s-tawiḍ lqewt, ad t-tesserseḍ dinna, ad t-tefkeḍ i warrac, i widak ixuṣṣen. Ttmeslayeɣ-asen. Ttmeslayeɣ, asmi akka ruḥeɣ à les chutes de Niagara, deg yiḍ, nniɣ-as aql-iyi ssardeɣ-d iɣsan-iw syagi. Deg yiḍ urgaɣ gma. Urgaɣ gma, zeɛma am akken iqqim di sbiṭar n Tizi Wezzu, am akken yella dinna, dans le coma artificiel. As-ttmeslay, iqqar, oh! Anda akka lliɣ akkagi? Bezzaf i ṭṭseɣ. Yuki-d yemmeslay-d akkagi. Mi d-yemmeslay, ɛuddeɣ dɣa d ṣṣeḥ ferḥeɣ, dɣa xedmeɣ akkagi, ssakiɣ-d yelli. Akka, akka ɛuddeɣ, nniɣ-as ziɣ yelha imi k-ǧǧiɣ akkagi dans le coma artificiel, nniɣ-as han tukiḍ-d am nekk mi d-ukiɣ mi helkeɣ le corona. Ben, finalement, iruḥ. Mi ferḥeɣ ciṭ, umeslay-nni mmeslayeɣ akked-s, am akken, Kksen ɣef wul-im. Tanemmirt-im a Malika. Tanemmirt. Malika, mačči d aɣbel mi telliḍ di l'église, mačči d aɣbel. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad d-truḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Ttruḥuɣ-d, ma ruḥeɣ akka anda n kra di Fransa, kecmeɣ akkagi ar leǧwameɛ, mačči ttẓallaɣ akk yid-sen, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi. Kemmini mačči d tamasiḥit, non? Xaṭi, xaṭi. Nekkini ttamneɣ aussi s ɛessas-nni kan d-kkreɣ asmi meẓẓiyeɣ. C'est la spiritualité kabyle. Timrabḍin, smektaɣ-t-id, d afekker i t-id-fekkreɣ, ɣur-s tiɣri. Zik-nni ma teɣreḍ timrabḍin irumyen, d tullas yesɛan nnif, d tullas iḥercen. Mačči d menwala i ttawint. Tiyaḍ ad ɣrent akk d warrac di llakul n wadda. Nekkni neqqar timrabḍin irumyen. Ayen imu neqqar la ruche la Kabylie, tina. La ruche. La ruche, d zzyada, tinna la ruche, ad xtiren akk les premières, timezwura di llakul, ad t-id-rren ar la ruche. Dinna la ruche d tizizwa. Ncennu tuɣac-nni n tzizwa. Yamina Ayt Saɛda d tamezwarut i yessefrun di tuɣac-nni n la ruche, d taktabt. Voilà. D taɣuri mazal-itt akken taktabt-nni, yiwet n tmeṭṭut n At Yanni. Llant tuɣac dinna, nnefṣ s teqbaylit, nnefṣ s trumit. Seḥfeḍet-aɣ, ilaq ad txedmeḍ lxir, ilaq ara ad takreḍ, ilaq ara, ilaq ad tleḥḥuḍ deg ubrid lɛali, akka akk i ɣ-seḥfeḍ. Muqel accaren-iw, ur sɛiɣ ara accaren, xaṭer timrabḍin ilaq ad tekkseḍ accaren-ik, ilaq ad tizdigeḍ. Ur sɛiɣ ara accaren akka iɣezfanen, ah, nejmaɛ et tout. Qqimeɣ akken, seḥfeḍet-aɣ amek ara nessired acebbub-nteɣ, acebbub-nteɣ s waman, aman lehwa, ugeffur, ad tessiwḍeḍ acebbub-nni akka xeddmen zik-nni di leqaqen. Ay ttimɣuren, seḥfeḍet-aɣ amek ara nexdem ṣṣabun ubaliɣ, le savon noir. Seḥfeḍet-aɣ tigad ur neɣri ara, ad tessewwet, ad tesseḥfeḍet la cuisine, zik-nni ur nesɛi ara imeṭreḥen di lqaɛa kan, seḥfeḍet-aɣ amek ara nexdem ameṭreḥ. Voilà. Ameṭreḥ, kra tigad ur nezmir ad kemmlent leqraya, ad xedment ẓẓadet. Nekk di la ruche ḥefḍeɣ, xedmeɣ la brassière, xedmeɣ tacapunt i llufan, tiqacirin. Tewhem yelli mi twala ttusemhan ssneɣ ad xedmeɣ ayagi. Nihti wwiɣ iseḥfḍen kulci, même la déco, la décoration. Ad txedmeḍ zik-nni s lḥif, ad teṭṭfeḍ aplaṭu n tmellalin, lekwaɣeḍ-nni n teḥlawatin, les bonbons, lekwaɣeḍ. Ad tettiḍ akka, ad tettiḍ akka, ad yuɣal plissé, ad terreḍ am uferṭeṭṭu, ad tcuddeḍ daxel-is. Tamellalt, ad tt-tewteḍ s tissegnit, ad d-teffeɣ tmellalt-nni, sufella, ad s-txedmeḍ la broderie. Voilà. Seḥfeḍet-aɣ ḥala ayen ilhan, fekkreɣ-t-id, nekk ma ad ruḥeɣ akka ẓureɣ-d imekwan-agi, nihti ttmektayeɣ, axaṭer kkset lḥif i tmeṭṭut taqbaylit. Yerna ur k-skiddibeɣ ara, beqqut ad d-mmeslayeɣ s teqbaylit, ad cnuɣ s teqbaylit. Voilà. Ssakit-d lɣaci i wakken ad ḥemmlen tameslayt-nsen, ur tt-ḥeqqren ara. Xas ad teɣreḍ taṛumit, taqbaylit tesɛa amkan-is d ameqqran. D acu i d-qqareɣ, Malika, zgiɣ qqareɣ-d, ma ncompare avec les écoles coraniques i yellan di tmurt, s taɛrabt i sɣarayen, mačči s teqbaylit. Donc, neɣra s tṛumit, s teqbaylit. Fkant azal i tmasiɣin. Fkant azal aṭas, seḥfeḍet-aɣ taqendurt n Leqbayel, nekkni zik am tinna n At Wertilen, d tin akken i s tebzimin, s txellalin. Ad tcuddeḍ dagi, ama dagi, mačči d taɣezfant, d tawezlant, ama dagi. Tilawin n Leqbayel, ttusma, tilawin imaziɣen, tilawin libre. Libre. Donc, ulac akk l'habillement-agi ad tt-teffreḍ neɣ lḥaǧa. Timrabḍin i ɣ-d-ixedmen taqendurt-agi. N Leqbayel. I nekkni, ǧwahi waḍil, ǧwahi ddwala, Leǧwahi n Yiɣil Ɛli, tout ça, d tiɣezfanin, idis n Meqleɛ, Micli, d tiwezlanin. Taqendurt n Leqbayel, dagi tettiyusu. Tin yesɛan aqejjir, ad d-iban uqejjir-is, n wudem icebḥen, ad d-iban uqadum-is, ad tt-yes taqendurt taɣezfant. C'est ça. Tanemmirt a Malika. Malika, ihi lmerɣub-inem yewweḍ, tecɛel ticumatin, teffeɣ tura, aql-aɣ tura nekfa-d. Yebɣa ad d-tiniḍ imeslayen ineggura, ma yella win tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ur kem-id-sseqsaɣ fell-as. Akka ruḥeɣ-d ar dagi, akken mi d akken yettruḥun ad ssirden iɣsan-nsen. Ḥusseɣ iman-iw, tusa-d ciṭ n lehna deg wul-iw. Xaṭer amkan-agi Montréal, ḥemmleɣ Montréal, même ass amezwaru deg i d-usiɣ, ufiɣ-d adfel. Adfel-nni. Acu useggas i d-tusiḍ tikkelt tamezwarut yakk? 2005. 2005, avril i d-tusiḍ waqila. Usiɣ-d en avril, yeɛǧeb-iyi lḥal. Walaɣ adfel-nni n temẓi, asmi lliɣ d taqrurt tamecṭuḥt, deg ufiɣ déjà adfel. Ččiɣ-ten, axaṭer am asmi lliɣ d taqrurt tamecṭuḥt. Dagi ttḥussuɣ iman-iw bien. I lɣaci n dagi, ur skiddibeɣ ara, bḥal ur smeḥsisen. D lɛibad lɛali. Dagi, tuɣaleḍ-d si 2005, d acḥal? Ar ɣur-i Montréal tif akk timura nniḍen. Tif ula d Fransa, iɛǧeb-iyi lḥal dagi di Montréal. Dagi ttḥussuɣ iman-iw, yettbuḥru lxaṭer-iw, tecbeḥ akk ddunit dagi, lɣaci lhan. Ur tettafeḍ taqbaylit, ɛni? I dagi ufiɣ-d dagi ssexdamen aṭas taqbaylit, ur tt-tettun ara, wi-d ukan taqbaylit-agi, lɣaci ur tt-tettun ara, ur tt-id-yettaǧǧa wayeḍ, akken ur tettmettat ara. Imezwura ur ɣran ara, ǧǧan taqbaylit, attan acḥal n lesnin ayagi, ama d timucuha, ama d tiḥkayin, ama d lemɛun, ama d isefra, d ayen i k-ihwa. Nekk ar ɣur taqbaylit tif akk timeslayin nniḍen. Xaṭer ayen tecbeḥ, ilaq ad tt-tissineḍ mliḥ, i wakken ad teẓreḍ ulac d acu ara nasem di tmeslayin tiberraniyin. Tameslayt-nneɣ tzad ayen din. Tesɛa kulci, la culture-nneɣ. Yeɛni tecbeḥ. Mazal kan ad tt-ɣren lɣaci, ciṭ tira, ciṭ ttarun, ad ttmeslayen. Ttmenniɣ lɣaci ur tt-tettun ara, xaṭer ur ilaq ara ad ruḥen idammen n widak iruḥen akk akkagi, am widak ikecmen leḥbus, am widak yemmuten ɣef tmeslayt-nneɣ, ɣef idles-nneɣ. Ilaq ara, am wakken ad ten-tenɣem wis sin iberdan, ma yella kra tettum tameslayt-nneɣ, c'est important. S imeslayen-agi ḥlawen i d-tusa taggara n temlilit-agi d-yesmalen nekk d Malika Dumran, ass-agi di Montréal. Mazal ad nuɣal ɣur-s sya ɣer zdat s telqayt, ad teḥku amezruy-ines s timmad-is, amek i tekcem ar ccna, amek i tebda akk amecwar-is n tẓuri d wayen nniḍen. Sya ad nemlil d wid nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt.